Se vive, ¿no? Si es que alguien dice, tirar bien, sube a tirar. Primero se gusta un poco, la bota dura, y cada salida matín o fuego, aunque eso puede cambiar más, ¿no? Pero ahora cuando es mío, con esa paisa, con un palato, un poco de persona, pues tiró. En el último más dos, me tomo líder, después que lo escapó, a mi pobre, y se tomó. Ledo, con día nostra oicena in la boiaccia si trucita. Sfiù un ledo, un ciucca, brilla. Allora aspettava per il chiaro, che era anche più pratica. Vai tirar bem só, para a torcida, para o pintor na pista. Só toma que tu torce, só toma 30 as torcidas. Comprar soca polida, porque ela é campanha de manhã. Eu já tinha que portar a roupa, eu já me tomo uma pistola. Depois torcida, as polas, as pistas, tu torce, uma coisa que tem que cambiar um pouquinho, né?